قد كفاني علم ربي من سؤالي واختياري. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على رسول الله. وبعد. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. اللهم اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. Инг де алда, къардашлар, биз барыбыз да билеген кюйде, бизин Есибиз Аллагь яратгъан махлукъ болду бизин Пайхаммарыбызны саллаллагьу алайгьи ва салламны нюрю. Арадан Аллагь оьзю къадарын билеген чакъы заман гетген сонг, Аллагьу Таала Къуранда айтагъан кюйде, алты гюнню ичинде бары да дюньяланы, кёклени, ерлени, денгизлени дегенлей, бары да махлукъну яратды Аллагьу Таала. Ондан сонг Аллагь оьзю къадарын билеген чакъы заман гетген сонг, Аллагьу Таала оьзюн танытма сюйгенде, бары да дюньяны аввалындан ахырына ерли, дюньягъа чыгъажакъ чакъы адамланы жанларын, ругьларын яратды дей. Оьзлени де барзах деген ерде сакълады дей. Буланы бирлерин Аллагьу Таала яратгъан пана этмеге. А бирлерин буса Аллагьу Таала булай яратгъан затлар болду للبقاء, даим къалмакъгъа дей. Бу затланы арасында дюр Аллагьу Тааланы курс, калам, равгь деген деп, дагъы да Аллагьу Таала даимликге яратды ругьланы, адамланы жанларын. Бугюнгю насигьатыбыз, иншааллагь, болажакъ шо ругьну, нафсны гьакъыкъатыны гьакъында. Гертиден де, ругьну гьакъыкъатын, муну толу кюйде, муну маънасын янгыз бир Аллагь биледи. Иншааллагь, биз сёйлежекбиз бугюн Аллагьу Таала бизге шуну билдирген чакъы ерни гьакъында, иншааллагь, бугюн ваъза-насигьат болажакъ. Инсанны къаркъарасына гирген сонг, ругь нафс деген атгъа ес бола. Инсанны къаркъарасына гиргенче бугъар ругь деп айта эди. А инсанны къаркъарасына шу гёчген сонг, бугъар айта нафс деп. Бу гьакъда гьадис де бар, гьадисни бир гесегин эсгерип къояйым. Барыгъыз да эшитгенсиз хыйлы керенлер бу гьадисни. 120-нчы гюнюнде адам къурсагъында бизин бирибизни болмакълыгъыбыз 120 гюнден оьтген сонг, Аллагьу Таала буйрукъ этип бир малайикни йибереди. Шогъар жан салсын деп. Шо заман шо жан гиргенде, шону ичине нафс гиргенде, шо эт гесекден инсан деген бир махлукъ яратыла. Нафс инсанны къаркъарасына гирген сонг, билме башлай башгъа-башгъа затланы. Аллагьдан къапул болма башлай. Шо заман нафсны да, Аллагьны да арасында перде салынады. Оьзюн Аллагьгъа ювукъ болма къоймайгъан. Тергев берип къарайыкъ, къардашлар. Шончакъы минг-минг миллиард йыллар Аллагьдан къайры затны танымагъан нафс, шо адам ичине гиргендокъ, шо башгъа затланы таный. Муну гьавасы, гьар бир леззетлени дегенлей, гьар бир затны таныма башлай нафс. Масал учун, бир гиччи яш болсун бир, не де бир гьайванны баласы болсун дегенлей, биз шо гиччи яш нечик бола, бир малайик йимик бола. Шо гюнагь, шо нафсыны, шоланы англагъанча, сонг арадан бир заман гете туруп, гёре туруп, гьар бир затны биле туруп, шу башлай гьар бир затны Аллагьдан къапул болмагъа, гьар бир яман ишни, яман затны билген сонг, шу перде салынадыр дей, шу нафсыны да, Аллагьу Тааланы да арасында. Тек Есибиз Аллагь бизин гьайыбызны этип, биз адашмасын деп, терс ёллагъа тюшмесин деп, пайхаммарланы йиберген, гьарисини оьзюню шариатлары булан. Оьзю яратгъан махлукъну язып къояжакъмы Есибиз Аллагь? Бары да шо пайхаммарланы Аллагь йибермегенни маънасы болду. Оьзюню китаплары, шариатларындан бирче инсанны нафсын гьайын этип. Аллагьу Таала шу бизин дюньягъа халиф этди, Аллагьу Таала бизин. Ес этди, мутигъ этди бизге бары да шу дюньяны ичиндеги, гьатта космос, галактикалар, бар зат бизге мутигъ болгъан. Шонча гючлю астронавтлар, къыржанлар да къоркъа адамдан. Неге? Аллагьу Таала шу инсанны таныгъан сайын. Тек биз, къардашларым, герекбиз Аллагьу Таала бизге англатгъан не зат ярайгъанны, не зат ярамайгъанны, не зат гьалал, не зат гьарам. Нафсыбызны биз, къардашлар, биз оьзюбюз тарбиялама герекбиз. Неге тюгюл Аллагьу Таала о нафсланы бизге аманат этип берген Аллагьу Таала. Рухну къаркъалагъа гиреген нечик эди, шу тап-таза алтын бюртюк нас, шу къаркъалагъа гиргенде гьар бир затны танымагъа башлады билген сонг. Бу гьакъда гьадис, Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам гьадиси бар. Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам айта: «Лап да уллу душман сизин ичигизде олтургъан нафсдыр», — дей, билдирген бизге. Инсанны нафсыны тазалыгъындан, ону даражасындан белгили бола адамны Аллагьны алдында даражасы. Муъминми бу адам Аллагьны алдында, не де мунафикъми, аъазаналлагь, не де капирми? Аллагьу Таала бизге билдирген бизин душманларыбызны гьакъындан. Нафсдан сонг, нафс кимдир? Нафс биз оьзюбюз. Биз енген кюйде, биз юрютген кюйде бола нафсыбыз. Гьар бир леззетлерден, гьар бир Аллагь этген гьарамлардан, гьарам затлардан сакъласакъ, биз Аллагьу Таала разиланабыз. Эгер де о нафсыбыз сюйген кюйде къоюп, гьар бир затгъа нафсыбыз айтгъанны табиъ болуп юрюсек, аъазаналлагь, барагъан ерибиз билебиз барыбыз. Нафсдан сонг бизин уллу душманыбыздыр да иблис, Аллагьу лаънат. Къуранда Аллагьу Таала муну гьакъында айта: «بسم الله الرحمن الرحيم. إنه لكم عدو مبين». О иблис гертиден де сизге ачыкъдан душманыгъыздыр сизин. Аллагьу Таала билдире. Тек биз англама герекбиз, къардашлар. Бизин иблисни енгме тынчдыр нафсны енгмекден. Нафс, бизин ичибиздеги нафс, шу биз сюеген затлар бар да. Юхламагъа, ичме, ичмеге йимик, гьар бир гюнагь ишни йимик, гьар бир леззетлени, бар да шу биз сюеген зат бизин нафсыбыз. А иблис буса бу бизге илгьам эте. Гьар бир затны эт, ону этсенг, муну этсенг деп шыбышлай дегенлей, шо тебереген иблис. Иблисни енгмеге тынч бизге, къардашлар. Эгер де бирибиз айтсакъ, шолай гелген эсибизге: «أعوذ بالله من الشيطان الرجيم», Фалакъ, Нас, шону охуп эсек, иблис бизден арек болуп, ёкъ болуп гете къыйырыбыздан, биз къалабыз оьзюбюзню нафсыбыз булан. Экинчи бизге зарал гелтиреген затлардыр, къардашлар, биз сакъланма тарыкъ инсанланы иблис тайпасы, адамлар болуп, гьар бир круг болуп, гьар ким гирген компаниясы болуп, гьар кимни бир чыгъып болмайгъан къурдашларындан уялып дегенлей, шоланы хатирин къалдырмайман деп. Къыямат гюн хыйлы-хыйлы йылагъанлар болар дей магьшар майданында. «رب لم اتخذت فلانا خليلا». Есим Аллагь, къайдан да тутдум мен палан адамны къурдаш этип? Неге магъа тарыкъ эди шо адамдан къурдаш болма деп, шо Аллагь къыямат гюн шо къурдашлардан болгъан заралны гёргендокъ, яман къурдашлардан йылайгъанлар болур. Гьадисде бар бу гьакъда: «المرء على دين خليله», — деп Пайхаммар гьадиси бар, саллаллагьу алайгьи ва саллам. Гьар адам оьзюню къурдашыны дининде боладыр. Шо къурдашына къарап, къурдашы ким буса, шо адам да билип болады ким экенин. Шу затланы билген сонг, къардашлар, не этме тарыкъбыз биз? Биз тарыкъбыз нафсыны уьстюнде ишлемеге. Ону да башлайгъан кюю, ону биринчи абаты нафсыны енгмекге, насугь кюйде, таза кюйде тавба этмек, тюз ёлгъа къайтмакъ. Лап да Аллагьу Таалагъа ювукъ болма имкан береген себеплер дедим дей. Инсан оьзюню нафсына къаршы чыкъмакъ. Оьзюню авлиятларындан, досларындан бирисине Аллагьу Таала тюшюнде айтып билдирген. Аллагьу Таала айта бугъар: «Сен оьзюнгню нафсынга душман этип тут», — дей Аллагьу Таала. «Мен яратгъан махлукъну ичинде кёклер, ерлер, денгизлер, бары да шу махлукъ, галактикалар болуп, шоланы ичинде мени булан давлайгъан гьеч зат ёкъдур», — дей. Нафсудан къайры, дей. Инсанны нафсыны беш тюрлю даражасы бар. Аллагьгъа ювукъ не де арек болмакълыгъына гёре. Биринчи даража — ан-нафсул аммара, инсанны даим яманлыкъгъа, гюнагь ишге чакъырагъан нафс. Шулай адамлар тергев берип къалса, ёлугъа бола. Аллагьу Таала минг макътавлу болсун, бизин шулай этмеген саялы. Не яманлыкъ бар буса, шу биринде жибермей, ички болсун, папирос болсун, не геле, зина болсун, ялгъан, бугьтан болсун, шуланы барына юрютегенлер бар. Аъазаналлагь. Экинчи ерде ан-нафсул лаввама. Бу нафс экинчи канзиде. Бу тюзленмеге бир абат алгъан, Аллагьу Таалагъа ювукъ болма биринчи абатын алгъан адам нафсдыр. Муну маънасы айып этеген нафс дей. Оьзюне айып этеген, бир гюнагь иш этсе, я, болуп къалды шулай, къойма сюемен шу бир яман хасиятны деп айтма сюегенлер бола. Магъа да бар нечик айтгъанлар болгъан. Я, бир къайтма сюе эдим, бир намаз башлажакъ эдим, бир намаз уьйретсенг магъа деп, валлагь, уьйретейим нечакъы деп, шулай айтагъанлар болгъан. Тек, къардашлар, шулай ойлар гелгенде артгъа салма ярамай. Неге тюгюл мен, мени яшавумда да, аз яшасам да, мен де гёргенмен бир тайпасын. Шолай къайтажакъ эдим, къайтажакъ эдим деп айта туруп, дёгелип оьлюп гетгенлерин гёргенмен. Уьчюнчюсю ан-нафсул мулгьима. Бу уьчюнчю канзиде оьзюню есисин бу нафс яхшылыкъгъа, гьар бир ишге чакъырадыр, яхшы ишге, яхшы негетлеге чакъырадыр. Шулайлар да бизин арабызда табула, къардашлар. Масала учун, межитни, медресени ишлерин, не этейим, не кёмек тарыкъ деп айланагъан къардашларыбыз бар, Аллагь рази болсун барысына да. Сонг, масала учун, шу Аллагь рази болсун. Рамазан айда бизин къардашларыбыз ифтарлар этип, шулай бизин арабызда къардашларыбыз бар. Гьар бир шу яхшылыкъ этер эдим, не яхшылыкъ этер эдим деп, шулай негети булангъы къардашларыбыз бар. Булагъа Аллагьу Таала рази болсун барына да. Бу да уьчюнчю канзи, бу да яхшы. Дёртюнчюсю, нафсны даражаларыны ан-нафсу радия. Бу нафс Аллагьдан гелген гьар ишге рази болгъан. Бир уллу мусибат болсун Аллагьдан гелген, бир уллу балагь болсун, яхшылыкъ болсун, гьар бир шу не иш болса да Аллагьны къадары булан рази болуп, толу кюйде Аллагьу Таалагъа мутиъ болгъан адамдыр. Муну даражасы неге артыкъдыр бу алдагъысындан эсе? Не яхшылыкъ этип турагъан адамдан эсе мунуки артыкъ. Неге тюгюл бу адам, оьрдеги адам, масала учун, биз бир гёргенмен, олайланы да гёргенбиз. Бирев яхшылыкълар этип тура шу, не яхшылыкъ этер эдим деп, сонг артда бир моментинде неме де болуп къала, токътап, биревлеге хатирине къалып, оьзю этген яхшылыкъланы биревлер англамай къоя, масала учун, шу ерде бираз илму етишмей къаладыр. Масала учун, этеген затны Аллагь учун этме тарыкъбыз чы. Бизге неге тарыкъ тюгюл адамлар билдими сен этген яхшылыкъны, билмедими? Шолай бир, а бу адам буса, бу дёртюнчюсю. Бу рази шу Аллагьдан гелген яхшылыкъгъа да, яманлыкъгъа да, о саялы бу даражасы оьрде муну. Бешинчи даража ан-нафсул марзия. Бу буса, бу нафс оьзю булан Аллагь рази болгъан нафсдыр дей. Дёртюнчюсюдюр эди нафс Аллагьу Таала рази болгъан, не зат гелсе де Аллагьу Таала, не иш гелсе де рази болгъан Аллагьу Таала. Бу нафс буса уже оьзюнден Аллагь рази болгъан. Булан башгъалыгъын зат. Масала учун, бирев нечакъы Аллагьу Таала рази болса да, нечакъы Аллагьу Таала мутиъ болса да, бу нафс Аллагьдан талап этип болмай Аллагь оьзюн сюйгенни. Аллагь оьзю танглай кимни сюймекни тарыкъ, кимни сюймекни, кимни сюймемекни. Шу бешинчи канзи. Тарикъат китапларда айта, бир мюрит устаздан къуллукъ алгъан, шу бешинчи канзиден оьтген сонг, шо заман шу биринчи абат аладыр дей, герти кюйде Аллагьны танымагъа дей. Гёресиз, къардашлар, шу бешинчи канзисинден сонг да дазу ёкъ Аллагьгъа ювукълукъ болмакъгъа, шогъар дазу ёкъдур дей. Бу даражалар, къардашлар, бирден алышынып да бола. Масала учун, бирев гёргенбиз нечик экенни, Аллагь сакъласын. Адашма не болсун адамгъа, Аллагь сакълап къойса тюгюл эсе, биз не этип болагъан затларбыз? О саялы гьар адам бир даражасын оьзюню бир гёргенде оьзюнде Аллагьдан къоркъгъан гьалда турма герек. Даим Аллагьу Таала дуалар этип, я Аллагьым, сен мени адашдырмагъыр деп, онча сыйлы пайхаммар тилей болгъан Аллагьу Таалагъа, мени бир гёз юмуп гёз ачгъанча мени нафсыма къойма деп, онча сыйлы бизин пайхаммарыбыз тилей болгъан. Шолай адам базынма ярамай бир заманда да, нечик даражагъа етишсе, не этсе де, шо адам даим Аллагьу Таала тилеп, адашдырып къоймагъын деп, шолай тилеп турма тарыкъ. Гьали Аллагь буюрса, шу нафсны китапларда гёрсетген нечик къайдалары бар, шу нафсны тазалайгъан. Шо гьакъда сёйлежекбиз. Китапларда алимлер нафсны енгмек учун шо я нафс булан давлайгъан уьч ёлну гёрсетген. Биринчиси, нафсны гьар бир сюеген муштарлы затларындан къыркъмакъ, гесмек. Масала учун, барыбыз да эшитгенбиз, Аллагьу Таала нафсны енгген, яратгъанда, онундан болгъан хабарын. Аллагьу Таала нафсны яратгъанда сорады чы огъар: «Мен киммен, сен кимсен?» — деп сорады Аллагьу Таала нафсгъа. О заман нафс айтды дей: «Мен менмен, сен сенсен», — деп жавап берген Аллагьу Таалагъа. О заман Аллагьу Таала муну эки керен муну жагьаннемге гийирип, муну я от булан азаплагъан. О заман да къайтмай болгъан нафс. Уьчюнчю гезик Аллагьу Таала муну ачлыкъ булан, Аллагьу Таала муну азап берген сонг, шо заман мюкюр болуп нафсу айтды дей Аллагьу Таалагъа: «Мен сени зайып къулунгман, сенсен мени есим, Аллагьсан», — деп, шо заман мюкюр болду дей. Муна шу ёлда шу нафсны гьар бир сюеген муштарлы затларындан къыркъмакъ, гесмек. Нафсыбыз не сюе бизин? Кёп ашамагъа дегенлей, ичме дегенлей, гьар бир леззетлени, юхламагъа. Шу бары да шу бизин нафсыбыз сюеген затлар. Шоланы биз къыркъсакъ, бир тынглавсуз гьайван оьзюню емин къыркъса, моюгъанча ишлетсе, шо тынглавлу болгъан йимик, шу адамны нафсы да шолай да. Масала учун, ораза тутгъанда биз ону барыбыз да англайбыз. Биз айтабыз, Рамазан ай, озокъда, Рамазан айны баракаты да бар. Биз айтабыз, шайтанланы байлагъан Рамазан айны ичинде, о саялы енгил деп айтабыз биз барыбыз да. Байлагъан, огъар сёз ёкъ. Нафсыбыз оьзюбюз булан чы биз, нафсыбыз гетмей бизин къыйырыбыздан, бизин жаныбыз чыгъып гетип болмай чы. Жаны чыгъа адам оьлгенде. Биз къалабыз оьзюбюзню нафсыбыз булан. Шу Рамазан айны ичинде биз оразалар тутуп, шу заман бизин нафсыбыз енгиле аз буса да шо вакътиде, шу вакътиде биз гьар бир яхшы ишлеге де, дегенлей, бираз тирилик геле къаркъалагъа. Шолай, янгыз Рамазан ай тюгюл, къалгъан заманларда да болгъанча сюннет оразалар тутуп, не де ашайгъан чакъы затдан аз ашап дегенлей, шолай нафсны этеген бир оьзюню, нафсны шо мутигъ болгъан кюйде шо этеген затлары бар. Къысгъача айтгъанда, нафсны айтгъан этип турса, чакъы нафс тынглавсуз бола. Оьзюн енгип болмайгъан кюйде шо тынглавсуз болуп къала. Нечелер бар, масала учун, папиросну ташлап болмайман, ичкини ташлап болмайман, гьар бир затны эшиги бардыр, къардашлар, ачгъычы бардыр дей. Ибадатны, шу нафсны енгмек, шуну ачгъычыдыр, оразадыр дей. Нафсны гьар бир леззетлеринден къыркъмакъ. Экинчиси, себеплерден нафсны енгме кёмек береген ибадат булан муштарлы болмакъ. Намазлар къылмакъ, жамаатлагъа юрюмек, Къуран охумакъ, зикрулар этмек дегенлей, алимлер булан, устазлар булан кёп болмакъ, зияратлагъа юрюмек, тавбалар этмек, болгъанча къаст этип, муна шу да себеплеринден. Уьчюнчюсю, даим Аллагьдан тилеп, ялбарып, дуалар этип турмакъ. Аллагьу Таала кёмек этсин деп, оьз нафсыбызгъа къоймасын деп, шулай Аллагьу Таалагъа ялбарып, дуалар этип турмакъ уьчюнчю ёлдур. Шу уьч де ёл Аллагь бизге гёрсетген, нафсны биз енгме болагъан. Нафсны енгмеге неге болмас адам? Масала учун, эгер де биревге, бизге бир доктор айтса, Аллагь сакъласын, сиз сени шекеринг бар, шекер аврувунг бар сени, дей. Сагъа шу палан затны ашама ярамай, шу затны ярамай деп айтса, шо заман биз енгебиз чи нафсыбызны. Доктор айтгъанда. Неге ярамай? Аллагьу Таала айтагъан затны этмеге. Пайхаммарлар, уллу имамлар, алимлер айтагъан, оланы ёлун тутма неге ярамай бизге? Олар да айта чы бизге о затны. Биз англама тарыкъсыз, къардашлар, адам оьзюне нафсы къаршы чыкъмакъ бары да ниъматланы ачгъычыдыр. А ону айтгъанын этмек буса, нафсыны, бары да къайгъыланы башыдыр. Башда дюньяда, сонг ахыратда. Шу масъалада умматны бары да белгили имамлары, алимлери, уллу устазлар, гьикматлы адамлар барысы да къыйышгъандыр шу нафсыны енгмекни гьакъында. Бусурман адамгъа пайдасы тиймейми нафсыны енгмеклик? Гьатта бусурман тюгюл адамгъа да тие дей. Нафсындан давлап, нафсына душман тутгъан бусурман тюгюл буса, шогъар да бир пайдасы тиежек дей. Баракаты болар дей шу нафсындан давламакъ. Бир гьикаят эсгерейим. Египетде, Мисрда бир орус кешиш бар эди дей. Бусурман тюгюл буса да, шу оьзюню нафсы булан бек гючлю кюйде къатты шу нафсына давлайгъан. Гьатта бугъар кашфу карамат ачылды дей бу кешишге. Кашфу карамат шу башгъалагъа яшыртгъын затланы гёре эди. Бусурман бир алимлерден бириси къарап бу кешишге: «Я, шу гьалигине шу бизин бусурманларыбызны адашдырып къояжакъ дагъы шу. Шогъар къарап, муна чы бу орусларда бар булай кашфу караматлар ачылгъанлары, буланыки динде тюз болуп, олагъа юреги авуп къалар экен», — деп, бир бусурман адам токъташды дей, бир алим: «Мен шу адамны оьлтюрмесем, шу бизин бусурманлагъа кёп зарал гелтирмеге болур». О заман бу алып бичагъын да тербетди дей бу кешишни уьюне багъып. Гелип чыгъарып бичагъын да, бу муну эшигин къакъды дей. О заман эшикни артындан бу кешиш айтды дей, муну гёрмеген буса да: «Гьей, паланча, тайдыр хынжалынгны да», — деп бугъар къычырды эшикни артындан. О заман бу ажайып болду бугъар дей, эшикни ачды дей бу. Бу сорады дей огъар: «Сен не билдинг мени не къаст булан, шу не ниет булан гелгенни сен не билдинг?» — деп сорады. О заман бу огъар англатды дей: «Шулай, шулай, мен нече йыллар бола, хыйлы йыллар бола мен шу оьзюм тутгъан кюйде къайдасында оразалар да тутуп, шу нафсыны уьстюнде ишлейгеним, шо саялы Аллагьу Таала магъа ачды дей шу кашфу караматны». О заман бу гиши бираз заман токътап: «Я, сен бусурман динни къабул этсенг, не бугъар бусурман болма сюймеймисен?» — деп бугъар сорады. О заман бу орус гиши, бу кешиш бираз заман токътап, тынглап къарап юрегине, бу айтды: «Мен разимен», — деп айтды. О заман бу гиши ажайып болуп бугъар: «Я, нечик сен булай тез бизин динни къабул этип къойдунг?» — деп айтды. Бу айтды: «Сен магъа шу соравну бергенде, — дей, — мен нафсыма сорадым, — дей. — Разимисен сен динингден?» Нафсым къаршы чыкъды, — дей. — Шо заман мен англадым, — дей. — Шу нафсым мени къаршы чыкъды буса, значит, шу дин тюз болма герек деп, шо заман шу Аллагьу Таала тюзлегенде дагъы муну, шону баракатындан бу адам ислам динни къабул этди. Лап да тергевню къайдаларындан бириси, нафсыны енгмеге кёмек этеген, адам оьзюне даим тергев бермекдир. Бириси деп айта бугъар, эртенден ахшам болгъунча айтгъан сёзлерин яза болуп, юрюте болгъан дей барын да. Сонг ахшам тергеп къараса, сёзлери онча кёп болмай болгъан, муну сёзлери язылгъан. Яхшы сёзлерин айтгъан, гюндюз заман Аллагьу Таалагъа шюкюр этедим дей. А бир пайдасыз, бир тарыкъсыз сёзлеген буса, тавба этип, Аллагьу Тааладан гечмек тилейим. Гьатта булай да болгъан. Аллагьны сыйлы къулларындан бирисине, оьзюню бир валилерине Аллагьу Таала тюшюнде гёрюп айтгъан бугъар. Оьзюню нафсына насигьат эте болгъан. Бу гиши айта оьзюню нафсына: «Гьей мени нафсым, сен тергев бермеймисен алда гетген умметлеге, нечик олар яшав юрютген, уьйлер, къалалар, шагьарлар ишлеп, бавлар, бакъчалар, артда да барын да къоюп гетдилер. Нечесе халкълар, гьукуматлар ерни юзюнден тас болуп, ёкъ болуп гетген, бир-бирин къырып, азап этип. Сен гёрмеймисен, нечик адамлар оьзлер гьажатлы тюгюл затланы жыягъан кюйюн, ашлыкъ болсун, уьйлер болсун, ичине айда-йыллар гирмеген, опуракълар болсун артыкъ, оланы умутлары бир де болмайгъан ахыры ёкъ. Гьей мени нафсым, нече де ажайып сени ишинг. Неге сен шолай ачыкъ затланы гёрмейсен? Балики, сен эсиргенсендир, адамланы алдында оьрлюк сююп, абур сююп, оьзюнгню сутурлугъунг гючюнден англамай турасандыр. Сен англамаймысан, гьей нафс, сени оьрлюкню сюймеклигинг адамланы юреклерин оьзюнге авдармакъ экенни? Эгер де сав дюньядагъы адамланы сен оьзюнг алдынга тобукълагъа салсанг да, сен англамаймысан, 50-60 йылдан сен де къалмажакъсан шу дюньяны уьстюнде. Шо сени алдынга тобукълагъа токътагъанлар да къалмажакъ бири де. Заман гележек чи, сен гьакъынгдан бирев де эсгерме де эсгермежек сен гьакъынгдан. Нечик сен боласан, гьей нафс, даим къалагъан ахыратны, женнетлени 50-60 йылдан битеген затгъа алышдырып? Гьей нафс, сен уялмаймысан? Сен безендиресен уьстюнгню адамлар учун арив опуракълар, арив машинлер, арив уьйлер дегенлей. Оьзюнг буса яшыртгъын Аллагьгъа къаршы чыгъасан, гюнагьлар этесен. Сагъа адаршай болсун, сени гёреген, сагъа къарайгъан адамлардан Аллагьны тёбен гёреген. Сагъа адаршай болсун бир дагъы керен, сен биле болгъан бусанг гертиден де оьзюнгню ким экенни, сен билер эдинг, бары да къайгъылар, бары да балагьлар тюшеген сагъа сени оьзюнгню яманлыгъынгдандыр, дей. Къуран аятда да айта чы Аллагьу Таала: بسم الله الرحمن الرحيم. إن أحسنتم أحسنتم فلأنفسكم وإن أسأتم فعليها. Эгер де сиз этсегиз бир яхшылыкъны, шону яхшылыгъы сизге къайтар, оьзюгюзге табарсыз ону сиз, дей. Эгер де бир яманлыкъ этсегиз, шону яманлыгъын гёрерсиз, сизге къайтар, дей, шону яманлыгъы. Ажайып иш тюгюлмю? Сен сююнесен байлыгъынг артыкъ болагъанына, оьзюнг буса пашман болмайсан, гюнлеринг аз болагъанына, сагъа гёрсетилген гюнлер битип барагъанына пашман болмайсан, дей. Не пайдасы бар артыкъ болгъан байлыкъдан, яшавунг битип бара буса? Аллагьу Таала гьеч оьзюню къулун оьр даражагъа гётермегендир, дей, огъар оьзюню нафсыны эсгиклигин гёрсетип тюгюл эсе, дей. Эгер де адам англай буса оьзюню шу нафсыны эсгиклигин, шу оьзюню эниш тута буса, шо адам Аллагьны алдында абурлангъан адам, дей. Гьеч биревню Аллагь эсгик этмегендир, дей, ондан оьзюню нафсыны айыпларын яшырып тюгюл эсе, дей. Айтагъанлар бола: «Тап-таза юрегим бар, бек яхшыман, бары да яхшысын этемен», — деп ойлашагъанлар бола. Шо адамлар Аллагьу Таала оьзюню эсгик этген адамлардыр. Гьадисде бар бу гьакъда Пайхаммарны саллаллагьу алайгьи ва саллам: «من عرف نفسه عرف ربه». Оьзюню нафсын таныгъан адам шодур, дей, Аллагьны таныгъан адам. Бизин биринчи мурадыбыз дюньягъа чыкъмакълыкъ булан затдыр. Аллагьны танымакъ. Аллагьу Тааланы ягъында тургъан бизин нафсларыбыз миллиард йыллардан барзахда. Аллагьу Таала шо 120 гюнчю гюн ананы къурсагъында шо жанны шонда тюшюрген сонг, шо заман тюгюлмю шо бары да бизин пердевлер Аллагьны арасында, бизин арабызда, Аллагьдан биз танымайгъан болгъан Аллагьны. Бизин борчубуз затдыр башлап нафсыбызны танып, сонг артда Аллагьны танымагъа. Оьзюн танымай туруп, Аллагьны танып болмайдыр адам. Ахырда, къардашлар, бизин къардашларыбыздан бир нечеси тилеген эди: насигьат этеген болсанг, айтсанг ярамаймы шу юртда бир ишкал, бир проблеманы гьакъында? Бираз бугюнгю насигьатгъа къыйышып да къала. Шу авлакъда сугъарагъан сувну уьстюндеги эришивлени гьакъында. Мен де шо проблеманы англайман деп эсиме геле, неге тюгюл оьзюм де маишатым, яшавум кёбюсю шо авлакъ булан, чачыв, бичен, бицар дегенлей. Сув, къардашлар, биз англама тарыкъбыз, бары да халкъгъа тарыкъ затдыр. Сувсуз яшавлукъ ёкъ. Амма биз унутма ярамайбыз, къардашлар, биринчилей, биз бусурманлар экенибиз. Гьар затны оьзюню низамы, порядкасы бола. Шону да бузмайыкъ, къардашлар, яни биз. Шунда жумагъа юрюйгенлер, шоланы кёбюсю, гьажгъа баргъанлар да бар арасында. Бирев биревню сувун чыгъарып ала деген затдыр. Сорамай алгъан затны гьукмусу не затдыр? Урламакъ, Не башгъадыр биревню агъып барагъан тарлавуна сувун алмакъ, урлап, не де биревню гирип уьюне бир зат урламакъ эрши гёре. Бир башгъа алада ёкъ. Гючден чыгъарып алмакъны чы билмеймен, муну усулу затдыр. Не де гьилла-макру булан бирев биревню эзигинден чыгъара деген. Эрши затлар, къардашлар. Шулар барысы да шу бугюн биз айтгъан, шу бары да шу нафсны гьюнерлери, нафсны енгип болмагъанда болагъан затлар, дамагьлыкъ, сутурлукъдан болагъан затлар барысы да. Биревлер бир керен де сугъармагъан, бирлери буса эки-уьч керен сугъаргъан, болса дагъы да сугъара. Бирлери татавулгъа ес болма сюе, бирлери кёлге ес болма сюе дегенлей. Къардашлар, эрши иш. Ата-бабаларыбыздан гелген айтывланы унутмайыкъ, къардашлар. Не айта бизин ата-бабаларыбыз? Батли байлыкъ бир айлыкъ. Муну маънасы не затдыр? Бир айдан битежек дей батли. Дагъы да эки, шу бет хатир деген затны унутмайыкъ. Экинчи не затдыр? Батли битди, бет къалды дей. Шу батлини, шу татавулланы уьстюнде о заманда болгъан буса ярай. Эришивлер, сугъарма сюе чи адам, бай оьзюн кёп сюе чи къачан да. Дюнья яратылгъанлы, адам оьзюню нафсына аяв зат ёкъ чу. Онда эришип биз англама да герек, англама герекбиз дагъы да. Онда эришип къойгъандан болмай. Ондан сонг тарыкъ яшамагъа. Адам дюньядан сонг яшагъан сонг нечик яшай? Эки тюрлю кюйде бола адам яшар. Не де башын гётерип, не де башын салландырып. Аллагьу Таала, я Аллагь, бизге шу дюньяда яшагъан чакъы биревню алдында башыбызны салландырмай, башларын гётерип, намусубузну тас этмей яшама Аллагь бизге барыбызгъа насип этсин, я Аллагь. Бугюн этген насигьат булар. Башлап оьзюме, сонг башгъалагъа пайдаланма Аллагьу Таала тавфикъ берсин, я Аллагь. Ассаламу алайкум ва рагьматуллагьи ва баракатугь. Аллагь рази болсун, къардашлар. Дагъы да этген ваъза-насигьат лап да агьамиятлы, лап да тарыкъ насигьат, къардашлар. Китапларда айтагъан кюйде уллу къазаватдыр. Шу нафс булан байлавлу болгъан насигьатлар, къардашлар, уллу къазаватдыр. Ким буса да бу нафсны утуп да болмай, герти эркек, герти къоччакъ адам болуп тюгюл эсе. Эгер де шу дагъы да айтагъан кюйде инсан оьзюню нафсын егип болса, къардашлар, дюньяда бир яманлыкъ да болмас эди. Шунчакъы шулай асил, шунчакъы агьамиятлы насигьат. Аллагь рази болсун Дагьир гьажиге, къардашлар, бу илмудан да тыгъылып да толгъан, биз оьзюне де бек де гьюрмет этеген, бизин юртубузда болсун деп айтагъан алим адам, яхшыгъа да, гьар бир затгъа табулагъан адам, къардашлар, огъар Аллагьу Таала савлукъ да, оьмюр де берсин. Дагъы да, къардашлар, билдирмеге сюеген затым бар эди. Гьали биз оьзюнде яхшы таныйгъан, бизге, бизин халкъыбызгъа, бизин жамаатыбызгъа, къардашлар, хыйлы заман къуллукъ этген Иса-гьажи де гечинди. Я Аллагь, Аллагьу Таала бу Иса-гьажини гюнагьларын гечсин. Женнет агьлюлерден болма Аллагь насип этсин, я Аллагь, къардашлар. Мен биле туруп, эгер де хата тюгюл бусам, 95-нчи йылдан берли Иса-гьажи, къардашлар, бизин юртгъа, элге, бизин халкъыбызгъа къуллукъ этди. Иса-гьажи оьлюсю болуп, адамлар оьлюсюне чыкъмай, шулай къалгъан адам да ёкъ. Оьлюлер болгъан заманда жувунмай, Иса-гьажи шогъарына ортакъчылыкъ этмей, жувунмай къалгъан оьлю де ёкъ, къардашлар. Бу оьлюлеге Къуран охума тарыкъ эди буса, сразу чаба эди Иса-гьажи, бир Аллагь хатири учун оьлюбюзге Къуран оху деп айтып. Шулай гючлю кюйде, къардашлар, азында бир 26, 27 йылны узагъында халкъны «Ас-салагь, ас-салата жамиа, гьей халкъ, намазгъа гелигиз» деп айтып, къардашлар, халкъыбызны намазгъа, динге, межитге чакъыргъан адам, къардашлар. Къуранда да Аллагьу Таала айта: «Ислам динге, Аллагьны ёлуна чакъырагъан адамдан артыкъ дагъы сыйлы адам болурму?» — деп айта. Шуланы эсгере туруп, шуланы арасына, къардашлар, межитлерде ишлейген моллалар геле. Шу Иса-гьажи йимик халкъгъа пайдасы тийген, халкъны намазгъа, динге чакъырагъан адамлар, къардашлар, Аллагьны алдында лап да сыйлы адамлардыр. Я Аллагь, Аллагьу Таала шу Иса-гьажиге шолай адамлардан болма Аллагь насип этсин. Къардашлар, оьзю сав заманында мен айтгъан эдим. Гетгенден сонг гьали айтмакъны айры гёремен. Ким биле, нагагь шу Иса-гьажи оьзю сав заманында биревню муну янына кемчилик, нукъсан иш зат болгъан буса, биревню хатирин къалдыргъан буса, башгъа оьзге зат болгъан буса, къардашлар, биз Иса-гьажиден Аллагь биллагь учун гечейик. Я Аллагь, биз гечгенден Аллагь да гечсин, женнетлени тёрюнде болма Аллагь огъар насип этсин, я Аллагь, къардашлар. Дагъы да экинчи билдирмеге сюеген затым, гьали, алгьамдулиллагь, о Аллагьгъа макътавлар болсун, Рамазан айны ичинде нечик де вакиллени жыйып, Рамазан ай болгъунча алда вакиллени жыйып, шу межитлени ишлери тувулгъан заманда, къардашлар, биз межит ичинде хыйлы ишлер этдик. Уьч этажный побелка этдик. Арякъда намаз жувунагъан ерлерни, арягъын эшиклер салынды, хыйлы иш болду. Туалет ерлер сув да тартылды, онда умывальник затлар, олтурагъан ерлер затлар бар зат онгарылды, къапу салынды мунда, хыйлы иш этилди. Ондан къайры шу межит алдындагъы топуракъны масъаласы, ай, межитге